Saluaran tiang, tiang. Yén dadi pamilihan tiang kapilih, Bibi, bebas sanget Bibi ngajung padéwékan tiang, Bibi. Jelék mula tiang orang langsung masih tuah utusan Bibi. Ring sapasira malih titiang nyinahang pangubaktian titiang. Wantah ring anggan palungguh. Punika wit santaning pasuécan Gusti ring padéwékan. Saking duénan titiang nyuwun tanggal, sesidan-sidan antuk titiang ngaturang pangubakti ring anggan palungguh. Adi subané tiang inget aturan Bibi. Gargita kayun tiang. Mugi riastu pangubaktin Bibiné kéto masih tresnan tiang. Kayang pamekas Bibi nang mai dengan tiang. Ayo. Apa ké mawinan tiang seneng medal kali jani? Mapan ada lakar tedang tiang pakai padéwékan Bibiné. Ini napi? Mapan ané jani Bibi madan suba bajang. Tiang masih suba madan bajang. Sepatutnya raga mlajahang padéwékan. Tata titiné dadi anak bajang. Pangkin ucap luhur dini di jagaté. Punika wantah patut pisan. Aduh, jangan. Peplajahan ané patut plajahan sing jadalé. Kapertama, mapan iraga dadi anak patut plajahan padéwékan magarapan di pantenan. Ané nomor dua, ané patut plajahan sing jadalé. Mapan raga madan maagama, patut masih plajahan majejahitan. Yén dados pilenas kita, mangda kita sira-sira Gusti. Niki kita ngajak-ajak. Bener. Ané nomor telu, ané tuturang tiang kaping Bibi sing ada. Paritingkah, parisolah ané luung, ané mautama, tuh ané panan tekekang Bibi. Bang sing ya cara ibungan bapa. Tatkala kembang, liu nang ngedotin, laut kaempong, terlengkep Bibi, disubané layu lantas. Yén kéto Bibi ngaba padéwékan, sinah Bibi suba kena teplung lulu dini di jagaté Bibi. Kalintang aduh dapet pisan kayu Gusti. Saluir to Bibi masih apang nawang. Sing ja ulihan kajegekan Bibiné, tangkil lakar nulak tekén déwék Bibiné. Kéto masih sing ja ulihan kapayasan Bibiné ané ngredek. Ngaénang anakmu, pamekas paritingkah parisolah Bibiné, ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. Tuh, manut tekekang Bibi, nyén nawang manipuan Bibi kamu buka makapisaga, bang sing dadi kakedekan Bibi. Kéwala kéné, Bibi. Sapunapi malih? Sakéné tiang lakar kococok ngajak pelimuran. Iringan tiang masirah malu, Bibi. Maka dulu tiang mabarakat mantenan, Bibi. Yén sapunika sedeng becik. Usan tiang kénten di pantenan. Makin sering iringan tiang ke belakang diri. Jalan, ayo, jalan. Nah, itu kan sing bisa. Beli, Beli lunas. Yén kéto nggih rayuan Beli mah bisa pules tiang dini. Nak sing bisa merayu. Ampura, Gusti. Yén Beli baru bisa merayu. Sambal tambah, sambal merayu. Apa artinya? Jangan pulang, misi sambal. Yang dalam hatiku rindu, bila ingat masa lalu. Ya, ada, Bapak. Suara adik saya. Itu. Apa itu nak kurang? Bisa nih. Adi paman ngajak nang liwat nanti. Iya, jadi Beli kan jak dua main. Jadi anak sangkaning tetitah. Ida ni kaya. Jani ni kaya. Mangda ni titiang tampil. Ajeng Gusti Ayu, prasida jagi ngaturang puniki nyaman titiang. Titiang mriki wénten sios, wénten titah. Satu wénten niki paican ida, mangda prasida aturang titiang ring Gusti Ayu. Inggih. Yéning nggih daging niki titiang wénten. Tapi wénten orén Kasujatiané ngiring mula tuah tusing ada rasa tresna sujati napi kakéné. Yén amonto semita tur laksana ati, rasa nyén suba beli. Ulihan tiwas tur belog beliné aénang adi, imut buin matetanggén ngajak beli. Nah, paling melah, pegatang suba tali tresnané ené, tresna sujati tendénan, lakar aba beli mati nganti pawekas. Yén amonto tresnan tiang ngiringang beli ngurah. Sah asa beli ngurah mutusang tresna. Pegatang tresna kapining tiang. Napa mirip beli tiang? Nénten kemana? Napa guna tiang lunga uling dini? Nang anak nyalon sampunang. Gustin Luh Swasti. Gustin Nyai, dini ada pikayun kanuak raga kita. Biin mirip bukan merasa mat idup dini, ulian kéné pakredep jagat. Depang yang benar. Bakal ngatasin buat pejalan Gustin Nyai, apa Nyai? Serahina kamiring dan Ayu, kaler. Kéwala da nyén Ayu salah tampi, kapining pengapon aji, kapining. Cara aturné Luh Swasti. Koné Ayu bakal ada nyet maragatang padéwékan kanuak raga. Saja, bukan. Mami kamu kemana sih, titiang? Titiang nglungsur pangaku sinampura. Tapi kémawinan titiang kadewa. Adi sampun mawinan. Sampun mapi kedah ayo titiang manut prasida masikian sareng Beliru. Nanging lascarya Beliru namung kados sareng titiang. Punika mawinan titiang malaksana kadiwa. Ayu, kaler nyén cening. Ban ulian ada piranti malarapan surat, ya, Ibu. Ulian ada nyak ia né bakal magatang tresna kapining paukudan. Yadiastun sangkaning tetagon Ayu Déwi Tengah. Mirip kadi rasa serana surat anggona larapan bakal nyinayang tresnayang Ayu kapining Lurah. Mirip apa? Ada cerita di sajeroning anyana, apan pajalané manusa kapining Ayu. Maraga nak isi satwa liya kadi iya ibuna. Nedeng kemang mepet isak pada kantos mintonin kéngkén arugi. Kéwala. Bani Ayu bakal nuak raga ngatelang getih dini di puri sikut sangkak. Tawang cening. Mara pragat nglarang ni madan yadnya upengkara ni gedé, Ayu sida ngatelang getih, satmaka Ayu kumati nglaklah puri kéto. Tawang cening. Aji. Masih salah cening, aji jadi kiring semoga aji yang kena. Saking mau. Kena kayun titiang manut prasida masikian sareng Beli Lurah. Punika titiang. Yén bena dot bakal nyambung tresna kapining Yai Ngurah Jelantik. Sing dadi yén bena panidian maragatang. Yadiastun bena nyang pada cucu. Ada nyang kadi rasa reraman Ayu. Iya aji yadiastun tusing aji ning rupaka kaukudan Déwa. Kéwala tresnan aji mapianak luihan kapining karupan. Apan ada pabesen minakadi ajin biang Ayu di pidan dugas lubaran nyén cening. Pang prasida gumanti aji meteng-meteng ida ragan Ayu. Pang prasida gumanti. Tuhan kesatria ané ada dini di jagat Bali. Sida nyambung, da pesan yang belum awang-awang, apa kadang nista dama yang kujalani deh. Titiang manungsa pamrentah sing rawuh. Antuk parilaksana titiang sané wau. Pamekas sané mangkin titiang mapamrentah. Yén tresna aji mapianak, kadi rasa sing sida nyén Ayu. Kéwala kéné. Depang nyén aji bakal maragatang wicarané. Pang nyak kadi rasa I Déwa majangkepan apan nglarang madan tresna asih. Sing ja i déwa né mragatang. Ada guru rupaka. Pinaka nglanturang pamargin pawidi widana né patut anggon srana pang melah pajalan déwa. Nekaning teka, tri upasaksi nyén patut gumanti, pang sida nyén i déwa gumanti kabaos pawidi utama ritatkala bena nglanang né madan pawiwahan to nyén anggon. Inggih, Adi. Yén sapunika nutur, sapunapi kayunan titiang jagi ngiring. Ning, jani Aji bakal ngukasang.